Асхыс аймааның прокуратуразы полиция тоғынҷыларынаң хада пірге чыл сай иртірчеткен сыныхтағларын пастабысты. Аның пастағы чардығы ӧӧнінде школа лагерьлеріне теелген полза, сағамғы туста аал-город тастындағы лагерьлер хайығға кір парғаннар. Мында, кирек тізең, тиктең не иділбинче. Асхыс аймағында ікінҷі чыл олғаннар аразында сайбахтар ӧсчелер. Аннаңар чайғыда пістің тоғыс най кӧп парча. Піс олғаннарны прай чирде сыныхтапчабыс. Лагерьде полза, ибде полза, улицаларда даа сыныхтапчабыс. Кӧп сайбағлар пол парча, хаҷан аба-иҷелері палаларны чахсы кӧрбинчетсе. Июньда ла пістің уже ӱс сайбахтар пол парған палалар аразында. Сыныхтағҷыларның хайиина иң пастап Казановкадағы музейнің хости орныхчатхан «Чааҷыларның пірігізі» аттығ палаткалығ лагерь кірген. Мында Ағбаннаң паза Хара Тастаң 22 пала тынанча. Лагерьнің ӧӧн кӧстее чааласханҷа ойниры полча. Палалар армиядағы осхас хатығ чуртасха кір парғаннар. Прай ниме команда хоостыра иділче. Дмитрий Ильин Ағбаннаң. Ол пеер килер ӱчӱн хада ӱгренген арғыстары аразында таллағ иртібіскен. Талаан ағаа ла тартхан. Тимофей Токарев ідӧк Ағбаннаң. Пу лагерьдеңер пастап ла истіп, іҷезінең чӧптезібіскеннер. Кирек чахсы ла парза, пазағы чылда пеер туңмазынаң хада килер. Страйкбол ойын оолағастарны чечең аттарға ӱгретче. Паза пір командалығ чуртас аймах частығ палаларны ынағластырча. Анзы тізең прайзының кӧңніне кірче. Паба-іҷелер палалары компьютер кистінде одырбинчатханына ідӧк ӧрінчелер. Итсе де пу лагерь идінҷек тее полча, паза путёвкаларның паазы пеер 14 муң азыра салковай турчалар. Пӱӱн прокуратуранаң хада піс палаточный лагерьде полчабыс ам. Мында піс проверка оңдайынаң кӧрчебіс, хайди палалар чуртапчалар, хайдағ ниме іпчелер, кем оларнаң хада тоғынча. Олғаннарның и гигиена поларға кирек, хада тоғынчатхан кізілер профессиональный работниктер поларға киректер. Аймахта чаа киреені ӱгренчеткен палаткалығ лагерь пастағызына тоғынчатханда, оларны сыныхтаҷаң оңдайлар ідӧк істезілчелер. Че прокуратураның тынағ лагерьлеріне кӧрілген пірге кирексіністер пар. Сыныхтағ салтарынҷа илееде читпестер табылғаннар. Іди прокурор Юлия Иванованың танығларынаң, мында кӧбізін ох-тек сайбағлар табылғаннар. Оларны табырах тӱзедібізерге чарир. Сала хатығ кирексіністер ас-тамах хайралларынҷа паза олғаннарнаң тоғынҷаң пӧзік пілістіг устар хоостыра сығысханнар. Пастағы тынағ тузы тоозылчатханда, сығысчатхан читпестерні ікінҷі тынағ тузына чох идібізерге киректелер. Аннаңар пу лагерьзер сыныхтағҷылар